Volongkom Aji along Independent a-party mate Roton Terang a-party asai hem kimi kangpupon. Phuloni ahithi along Bharatiya Janata Party amethang asai hem kangpupon. Phuloni ahithi along Independent mate songvi asong pen MAC kachepatedunji abangphu Rupsing Teron aphan Phuloni arat atum kangthum karni asai kedengpon. Pini arni kangsam abirta along pen neli birta thanbangpi Sami Promila Timungpi, non birta angton pen arjupon-ik tha. Pini Volongkom Aji ahithi along songve mate Independent Roton Terang a-party mate Nudeng Arjan a-party atum amethang akimi asai hem kangpupon. Pini arni niphai 25 arni Volongkom Aji ahithi along songve mate Independent pen non kevangji MAC kilik ahut Langpher constituency along Nudeng Arjan kethurdun Roton Terang a-party atum pini Volongkom Aji ahithi along office mate sai hem ingpupon tanglo. Nudeng Arjan a-candidate Roton Terang pen MAC election ahut Nudeng Arjan along vote nangpi pen nangpahai pulote neli Langpher arat aphan keklem pipon chengji lake arongtin rong asar ahem hongpharla kimponpo. Lapen sorkari gaonbura ahem along sitame hongpharla kimponpo. Lapen Rukasen College along Science stream lapen Commerce stream sitame risomar okorjang atum kacharlipon longji aphan bor-iponsi klemponji. Adunthu tovar me lang pen chenglok keduk kesung keboi an sitame rapon enji. Barelong lapen Bhadradisa adak langroi kedokok ajok kedam kevang kacheleng rat kesung ajok haladak ta RCC dolong semarponpo lapen Bomrui ahavar anat ta RCC dolong semarponji pusi pherangke athengno Langpher constituency arat aphan lamchak chipipon. Volongkom Aji pen Hemphu Ingti lapen Jirsong Singnar report, Karbi Daily News. Neli haidet pen aphi kechengsi lake alongtin arong asar atum aphan rong asar hongpharlap kipiponji aphan bangsi arongtin aphan kipiponji aphansi bor-iponpo lapen adunthu sorkari gaonbura ahem along pusitame hongpharla kikimponji aphansi neli chesikponlo lapen ke Rukasen College along Arts a-stream anchot langnon kedo, lasi Arts adim lapen ke ako upgradation aphan Science lapen Commerce a-stream pusitame haladak kipiponji aphan bor-iponpo lapen Langpher along atok ano angkang along tovar me lang kelele adim aphan pusitame laso kesoponji aphan neli bor-iponpo lapen adunthu Barilong lapen ke Bhadradisa adak dolong kave ajoine penang an kethurmi ariso ejang atum kacharli aphan pusitame kedam kevang ator ado, lasi ladak pusitame RCC bridge adolong kedo kedon bor-iponpo lapen ke adunthu ako vangthupo Bomrui lapen ke Phangchorong adak pusitame haladak pusitame RCC bridge adolong kedonponji aphansi neli bor-iponpo. Pini Phuloni ahithi along BJP asai hem Phuloni BJP a-candidate Kangbura Killing arideng pen kangpupon. Pini arni niphai 25 arni analo porphai 11 apor malom lakha 12 Phuloni constituency kaparlo Phuloni ahithi along BJP amethang asai hem kangpupon. Lapen labangso asai hem non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik along Phuloni pen kachepatedunji abangphu Kangbura Killing arideng pensi ingpuponlo. Lapen laso along BJP Phuloni Mondal Committee, ST Morcha, Yuva Morcha, Mohila Morcha lapen kaprek kaprek morcha atum sitame chetongdun. Lapen ke-ongdung BJP aphan kekroi arat atum ta chetongdunsi alir acham pidunlo. Phuloni pen Mirjing Hanse lapen Langhin pen Rahul Teron report, Karbi Daily News. National party candidate হিচাপে ফুলনি সমষ্টি, টাউনৰ ফুলনি সমষ্টি কেণ্ডিডেট হৈ গ'ল। গতিকে এতিয়া মোৰ কেণ্ডিডেট, এজন কেণ্ডিডেট এটা সমষ্টিত অকল এটা অফিচ থাকিলে নহ'ব, চাৰিটামান অফিচ খুলিম। ফুলনিটো এইবাৰ এতিয়া খুলিলোঁ, তাৰপিছত আমি তাৰাবাচা চেণ্টাৰ আৰু বৰবিল চাইডত খুলিম। আৰু লগতে যিমানখিনি মনৰে নিৰ্দেশ কৰে, সেইমতে মই কাম কৰিম। আৰু ডেভেলপমেণ্টৰ পৰা আৰম্ভ কৰি গোটেইখিনি মই অকলে নহয়, মোৰ পাৰ্টি আছে, এই পাৰ্টি lasi neli abangke party team aphan halaso pensi kam kori. আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ টিম যি ধৰণে আমাক আগুৱাই নিব বিচাৰিছে, যি ধৰণে মোক টিকেট দিছে, সেই টিকেটৰ মূল্য সেই পাৰ্টিয়ে, কাৰ্বি আংলঙৰ টিমে যি ধৰণে টিকেট দিয়ে, সেই মূল্য মতে মই কাম কৰিম। Lakha 12 Phuloni constituency kaparlo Phuloni ahithi along Phuloni arat atum pen independent mate songve pen MAC kachepatedun abangphu Rupsing Teron mate Thong Teron aphan kangthum karni asai kedengpon. Labangso asai along INC mate Indian National Congress pen ticket kehangdun KADCC along General Secretary Sanjeev Teron abang INC pen ticket kelongdundedet ajok pini INC mate Indian National Congress aphan kekroi ke-ongdung arat atum pusitame songve mate independent pen kethurdun abangphu Rupsing Teron mate Thong Teron aphansi non kevangji MAC kilik along cherapdunpo. Lapen vote jok pen pahaidunvekpo pusi Sanjib Teron aphan kekroi arat atum pen chechakdun. Rupsing Teron pen lamthe kejaipon ke neli independent pen mate songve pen kethurdun nangkok lake Dorsing Ronghang pining pen ningkan 10 suse aphrang pen Phuloni ahavar along MAC manlo. MAC chot kali, MLA ningkan 1 soselo, bonsitame Phuloni ahavar alo thangnat kachingthur ason ta ave mate thekpon longledet. Lasonsi tovar me lang pen chenglok ke-ongdung kachingthur avarsai thangnat ta ave. Phuloni arat aphan kaike amat kepamanghulok asaisi keklem pusi Rupsing Teron pen arbokpon. Laso pen ajoksi neli non independent pen sitame MAC kilik chetandun nangkoklo pusi mei along rat aphan chethanpon. Labangso aphi kevangji MAC kilik along nelisi haivekji lapen haidet pen pulote Phuloni arat aphan kechengsi kelangponji lake me lang lapen tovarsi kechengsi asai klemponji pusi Rupsing Teron than pachinipon. Phuloni pen Mirjing Hanse lapen Langhin pen Rahul Teron report, Karbi Daily News. Neli independent pen kethur nangkok alamthe lapu henlo, central government lapen state government lapen Karbi Anglong Autonomous Council kadokave a-team atum pen Tilhi rongsopi along nelitum peace talk mate monsam kachetok itum members manpo. A-members manlo pulote hadak criteria do council along. Inut a-MAC ko-an ajakong do, ko-an klem un. Lapen ne jongsi MDC inutvet haidun pusitame ruling party Congress non BJP along non kopima latum keklem kedam kechokche kelele ahormu kaiketa rat athengno kurpi aksi lapen kechokche atum aphan aron ateng pen kangsai kipiji, laso apharman kaiketa ne rat athengno lapen rat along arjapdunji. Lasi ilitum human right aron ateng pen ilitum India adet arlo a-citizenship lo. Apotsi India adet arlo a-citizenship konatma rong rup kedo-an abangke Delhi kedo abangphu atum, Dispur kedo abangphu atum, Diphu kedo abangphu atum sitame rong rup kedo abangphu atum aphan tame isivet equal. Chingbar kre laso kelang kepachingbar, kecho kepachingbar. Hadak Delhi kedo atum, Guwahati kedo atum, Diphu kedo atumsi lang nangchot ma, me nangchot ma, tovar nangchot ma? Dak ilitum Phuloni arat atum me nangne ma, lang nangne ma? Laso alamthe abangsi ni dak. Lasi jasemet ke sonthom. Kechengsi itum tovar, second me lang. La chok-etlo pulote ilitum choklem kechodam. Bonghom ethe along, ethe 5 toka along tovar jongsi mesen pote 20 toka dolong. Phuloni along phere meme motor kachingkoi pen banghini areng ahu kesodun. Phuloni ahithi National Highway along phere meme motor kachingkoi, Tata Mobile amotor kechot thektik pen ajok school osomar pen chenglok inut asarpimar areng ahu kesodun nang. Birta kachinidun ateng ke areng ahu keso asarpimar amen Kalpana Basumatary abang asopo Anirudh Basumatary aphan school an kangthumdun pen ahem kachedambom ahut Bolero amotor aphi dana pen patongdun phitlo. Areng ahu kesodun sarpimar Kalpana Basumatary arta abangke ningkan 25 lapen aosopo abang ningkan 4 an doji pusi pu. Kapatongphit Tata Mobile amotor anumber lake AS15AC 4666 henlo. Menmen motor kepatong ahut hadak arat atum kedokok ajok tongsekot pen Phuloni Hospital alongsi keso kelang ponji aphan ponlo. Bangso Tata Mobile amotor along thengpisi kethapon lapen bangso amotor Dimapur pen Barpeta anatsi kepangno pon pusi chinidun. Lapen tongsekot pen police atum adim aklong palidunsi amotor lapen driver aphan police atum so ahut chepari dengponlo. Lapen non amat ke areng ahu kesodun abangpi atum thangthelang pusi birta ripdunlong. Phuloni pen Mirjing Hanse report, Karbi Daily News.